Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kasus rabies ring Buleleng galah ungkuran kajantenang sayan ageng. Nanging nampenin pikobet puniki muatang panyarengan samian angga mangda masikian nambakin panglimbaknyane. Kasus rabies ring Kabupaten Buleleng kantun kadadosang uratian krama. Sampun wenten pitung diri krama, padem, cegut asu sane keni rabies. Tokoh masyarakat sane sapisanan pinaka anggota DPRD Buleleng Ketut Ngurah Arya nlatarang, sokongan samian angga utamannyane krama dahat kabuatang ri tepengan mangkin. Santukan kantun sida kapanggih krama sane ampah miara ubuhanipun utawi nenten ngicen urati becik. Ring kahanane mangkin, Pemerintah Provinsi Bali miwah Kabupaten Buleleng setata rajeg nincapang pamargi vaksinasi ring samian asu ring wewidanganipun. Lianan punika, vaksin anti rabies utawi VAR rauh mangkin sampun kasiagayang tambis ring samian puskesmas. Paiketan dane setata ngaptiang majeng krama, mangdane setata miara ubuhanipun antuk nambakin wesanan kaon maweweh. Pemerintah juga sudah mencanangkan hampir 11.000 vaksin rabies, dosis rabies, dan memang di samping sumbangan dari pemerintah pusat sampai hampir 34.000, sehingga sebenarnya sudah cukup. Cuman ada memang beberapa masyarakat yang agak, apa namanya, ampah lah begitu ceritanya, dengan mengantisipasi ini, karena anjing-anjing peliharaan yang memang, kalau masyarakat Bali khususnya umat Hindu kan sudah terbiasa masalah memelihara anjing. Cuman pemeliharaan sampai vaksinasi dan sebagainya ini yang kurang sadar. Sehingga sebenarnya dari Dinas Peternakan lebih intens lagi untuk mensosialisasikan betapa bahaya rabies. Anut gatra ungkuran sane katrima, salami warsane mangkin sampun wenten 88 kasus cegut asu rabies ring Buleleng, sane ngawinang pitung diri krama padem. Komang Yuda, Bali TV.